Tēnā koutou e te whānau o Te Rangiāniwaniwa, he mihi tēnei ki a koutou mō tō manawa nui mai ki ngā kaupapa o te kura, otirā, wānanga o te kāinga. E mihi ana ki a koutou i tae atu rā ki tō tātou hui ā-whānau mā runga i te hui ataata o tō tātou nei kura, nō reira, Ko ngā mihi ki a koutou katoa. I ngā rangi tata nei, kua whakaritea kaha te tira kāhui o tō tātou nei kura i ngā mahi, otirā ngā whakaritenga mō te taumata tuarua. Nō reira, he mihi tēnei ki ā tātou nei kaimahi me ngā kura māhita e whakapau kaha ana ki ngā mahi o te kura. Ahakoa ake nei, Ka mātakitaki tātou i tētahi kiriata hei whakahua mai i ngā tikanga haumaru mō te taumata tuarua. Ā tērā wiki, ka haere tonu ko ngā mahi o Wānanga o te Kāinga, ā, nō reira mō te tokoiti e hoki mai ana ki te kura, kua whakaritea he kiriata mā koutou hei āta mātakitaki, ā, kia tirotiro noki ki ngā mea me āta ā, whai, ā, me āta whakamahi ki roto i te kura. Nō reira, ā, mauri ora ki a tātou, kia pai ngā rā whakatā, ā, mātakitaki tonu mai. Whai ai ai o o, whai ai ai o o, whai ai ai o o.